9 cara yang dapat membantu menghilangkan batuk gatal tenggorokan pada anak secara cepat. 1. Minum banyak air. Pastikan anak Anda minum banyak air putih dalam sehari. Air membantu menjaga tubuh terhidrasi dan mempercepat proses penyembuhan tenggorokan yang gatal. 2. Teh herbal. Berikan teh herbal hangat seperti teh chamomile atau teh lemon dengan madu. Teh herbal memiliki sifat menenangkan dan dapat meredakan iritasi tenggorokan. 3. Madu. Berikan 1 sendok teh madu asli kepada anak Anda sebelum tidur. Madu memiliki sifat antimikroba alami dan membantu meredakan batuk gatal. 4. Garam. Jika batuk disebabkan oleh pilek atau alergi, Anda dapat menggunakan larutan garam untuk membersihkan hidung anak Anda. Campurkan setengah sendok teh garam dengan segelas air hangat dan larutkan dengan baik. Gunakan semprot hidung atau jala hidung untuk menyemprotkan larutan garam ke dalam hidung anak. 5. Menghirup uap. Mandi air hangat atau duduk di kamar mandi beruap dapat membantu meredakan iritasi tenggorokan dan meredakan batuk. Pastikan anak Anda mendapatkan waktu yang cukup untuk menghirup uap. 6. Hindari iritan. Jauhkan anak Anda dari paparan asap rokok, polusi udara, dan bahan kimia yang dapat menjadi iritan bagi tenggorokannya. 7. Makan makanan lembut. Berikan makanan lembut seperti sup hangat, sereal oatmeal, atau makanan yang mudah dikunyah. Hindari makanan pedas atau berbumbu yang dapat menyebabkan iritasi pada tenggorokan. 8. Istirahat yang cukup. Pastikan anak Anda mendapatkan istirahat yang cukup untuk memulihkan diri. Tidur yang cukup membantu sistem kekebalan tubuh melawan infeksi dan mempercepat penyembuhan batuk. 9. Kompres hangat. Jika anak Anda mengalami batuk yang terasa gatal di dada, Anda dapat menggunakan kompres hangat di area tersebut. Kompres hangat membantu meredakan kekakuan dan mengurangi ketidaknyamanan. Penting untuk diingat bahwa jika batuk anak Anda berlangsung lebih dari beberapa hari, atau jika disertai demam tinggi, sesak napas, atau gejala yang lebih parah, segera konsultasikan dengan dokter untuk diagnosis dan penanganan yang tepat. Jadi untuk order madu asli yang saya rekomendasikan ada di kolom deskripsi. Insya Allah asli 100% dan bergaransi.